duel. Lahir dalam aku. Stone aman ya? Kondisi Oh, salah ini. Kenapa ring pertama di sini? Ini harus di sini. Ini injektor di sini. Meledak langsung ke sini. Cepat bocor. Nah, ada, tak boleh langsung pasang aja. Oke, buka. STD ya. Ini juga banyak betul bekas gerenda di baut konrodnya ini, dan ini kerensapnya juga bekas gerenda, berarti bautnya ini dipaksa buka. Nah, jadi kalau sudah seperti ini kita harus ganti baut. Jadi kalau untuk kambing seperti ini dia memang langsung ganti baut. ini yang 16B ini Pak. Ya, ini yang tebal ini. Yang paling tebal. Jadi aman dia. Ini sudah turun dari blok yang ini. Tinggal mau ke sini. Tinggal mau dipoles. Sudah jadi 66-nya. Saya bawa piston baru sama ring baru supaya bisa ini dipaskan. Oke. Info siang selesai. Oke, piston baru. Oke, sudah Pak. Oke, sip. Piston yang lama. Ini follower camshaft. Ini main bearing, piston, pen piston, snap ring, piston. Dah semua bersih. Oke. Udah main bearing, bolt.
Carter, cover, Carter, cover flywheel, turbo charge, alternator, fuel injection pump atau PT pumpnya, bloknya, ini conrod atau connecting rodnya, start piston, cylinder head, spring, crankshaft. Mantap. Lauri. Bentar, jangan ya. Ayo kita tidur. Tenang. Nah, nanti sejauh jalan semua. Oh, Oke, ayo. Ini ya, ya oke. nah ya. Balik. 31. Oke, 30. 31. Oke. Oke ya, 31 ya. Oke. Sekarang kamu ambil plastik gate 1. Proses torsi. Orang kami. Orang kami masukkan. Kalian tahu. Mantap. 150. Mantap. Nggak tahu. Kemarin yang turun. Kemarin yang mana saja bersaing dengan itu. Apa? Yang itu cuma ambil data. Bahwa crankshaft ini sudah masih oke atau tidak? Celah olinya diukur. Iya. Ya. Ini clearance-nya.
0,30. Yang apa Mas? 0,30. Ini 38 kayak ini. Mana ininya? Bukunya? Di Bas tadi. Mana bukunya? Ada bukunya itu Bas. Ada bukunya di Di dalam itu. Milimeter 38 kayaknya. Oh 38 masih oke. Ya. 0,38. 0,38. Masih oke Mas. Standar. Bagus. Ini berapa? Hah? Biar apa Bas? Kalau di Palu Bas? Biar fakir. Oke sip. Sip. Pas lihat. Masuk nyangkut di kereta. Masuk. Angkat. Oke. Kadang-kadang nanti kalau di dalam tiketnya juga nggak bagus. Pak, Mas. Ada gemetar tangan saya. Lapar kayaknya. Makan dulu, Pak. Eh, 30. Berapa Mas? 30. 0,30 Ya. Ring 1. Tiga lima. Ring 2. Ring 2 35. Oke. Dua lima.
Oke. Mantap. Salam dulu PMR kita ini. Wah, Mantap. mantap Mas. Ini tangan turun ya. Digoyang ya. Nah. Oke. Kayak ini. 30. Oke. Lanjut, Fit. Nih. Ini berapa Mas? Oke. 95 nm. 95 nm. Berapa? Ada berapa? Ambil ininya. Sip. 0,38 ya. Oke, 38. Sama aja berarti ya. 38. Sebentar. Sebentar. Oke, selesai. All flywheel dilopis. Dilopis apa? Oke, sip. Mantap Mas. Mantap. Oke. Akhirnya sudah duduk. Mas. Oke, pas. Oke, kita lihat olinya. Oke.
setelah 13 jam kita coba. Asap normal, pendingin pun normal. Sudah kencang, sudah jauh keluar. Tidak seperti awalnya.